Longtrai Valley SK Para Village Committee bai khopjak Dalasing Parani takhuk Koron Tripura, bihik Chikonti Tripura, March talni 10 salmario kokti salni sairikni simi nokni ongkhormani boro thangkha, tabukbo nogo kiphilyakho tei rutugwibo manlaiyakho nukhungni bororok. Haini bagwi uanalaijak nukhungni bwsai bwsa tei kamini lukurok. Chikonti Tripura bwsa khoroknwini buma kokti salni sarigo nokni rang khok 100 twiwi ongkhormani boro thangkha rutuk manlailiya. Haini bagwi kokthumnani bwskango phaiwi bwsai Koron Mohon Tripura sapaikha. Chikonti Tripura no jesa thaio phano nugwi tongkhe kokduk bai kwrwngwi sahor baidi hwnwi kokduk number 9863537874. Ani bumung khai Koron Mohon Tripura. Ani para khai Sindhu Kumar, Dolasing Para. Acha, nwng tini media bwskango phaimani, ma phaimani karon tamo kisa sakhe ma? Ang media ni bwskango, media no lakhanai ang kokma samani karon khai, ani bwrwi miyani simi nogoni akholwi kangwi thangjak. Hwnkhe boro thangkha abo saimaya, oro bo bai chwng kesa bo para beraiwi chok nungo, abono kesa walai laikha, kutuk laikha chwng. Kono bulai toklai kwrwi, aswksa kok bai no ang bano aromni hinwi thamani bai no bo akholwi thangkha. Hwnkhe oboni bade bo jodi se ani tongmung chaya hinkhe bo, bo ang bai kaklainani muchugo hinkhe bo Ruwajani parani Ruwajano oro thangwi bichar rok hai sila. Bo bai ang kok gam haya kung salai mano. Hinkhe bo obo boro liya bo ek kothai bo tamo hinwi ba hachongkha hinkhe oino borok bai khali thangmani hai khe se bono kono jaga rutugwi maya hai khe se bo thangkha. Bo ang bai jodi kaklainani muchugo, kok salainani muchugo hinkhe to parani Ruwajano oro thangwi bichar rok hai, bichar rok hai hinkhe salai mankha mung. Hinkhe tak to bono salainani bo sidung logi se manliya, bono oro hinwi se bono hutugwi kari lamaya. Aboni bagwi bono rutugwi lamaya. Hinkhe ani je chaya tong hai bo, masa ang jodi chaya tong hai bo ang bono nakhar sano, bo nogo phai tong. Je kisa ang chaya ongkhai bo bono ang sanai, ani bul ongkhai bo ang bono map sanai. Ang obo hai jodi bul ongkhai ang obo hai aro wngya. Hwnkhe bini bo tongmung obo hai khe o akorno tongmung sedi, nogo phaidi, gam kwrwng khe nini basa bwtwi bai tong phaidi. Ang oboni bagwi no jotono sana muchugo. Hwnkhe bono jara je jaga o nungnai borok rok bo ani number o khe call khai ano janidi, ano sadi. Hwnkhe ang bono jodi se abo khe khai rwma hwnkhe ani je chukjamani ang rang khoksa khoknwi phung o borokno cha pan nungnani phung ang khoroksa rwnai o borokno je ano akhe chobai rwmani borokno. Tei kaisa kok, bo miya ongkhormani karon, tangwi ongkhorkha nwng bai ki nogo walai sukjak, haiya khe bulai rok, bulai laijak da? Abono, abo hai khe ta ang samani walai laijak. Hinkhe walai laimani bisingo ang bono sakha, nwng jodi ani kok khana liya hinkhe, nwng dili dila bahai khe berai hosa jodi, ani 12ta 1ta, abo hai khe berai berai tongo, chok nungo kono somoi khe hinkhe, abo hai khe nwng ongkha hinkhe to ang lachikha, hinkhe ang nono bubo buya, nono kuno khaiya, ani sak sakung bithi jaga kho ang thwinai hinwi bono sakha ang. Hinkhe abono bo thangkha akholwi. Aswk chabaino bo kaisa kok sai kalaini hapong parani borokno. Bo bai bo bithi chagwi thwikha hinkhe ang dus manjaknai. Bo tongmung no siya hinkhe, akol no siya hinkhe ang ar bo bai tangwi saya. Bo bai kalainai hinwi bo sai thang. Nwng bai walaimani pore o nwng khe aphuru bo jaga tong? Ang khai walaimani pore khai chwng walaikha, emni miya sarigo walaikha do. O taini salo walaikha horo, hwnkhe bo thangkha hwnkhe miya sarigo. Salsa tongkha nogo bo. Acha. Walaioi salsa nogo tongkha, hwnkhe o sarigo thangkha bo khalai. Khalai thangkha. Acha, nwngni darana tamo bo ki para o, buini o jaga thango horo, horo, horo thango, obo kunu sondeho rok to tong nwng? Ani sondeho mane sondeho tong mani tongyani jat bono to obo hai khe to sondeho le malai maya. Hinkhe bo daily bo thango, obo hai khe thango. Ang abono no swngkha, nwng daily daily obo hai khe thango, hor 3 ghonta, 4 ghonta, 5 ghonta, emni nwng 5ta rok thangna khe 11ta, 12ta rok khe nwng nogo phaiya hwnkhe nwng Horni? Horni. Nwng khe aphuru bo jaga tong? Thang, samne oro thang. Ojang, ojang para go thango. Yang samne para oro ayang para. Abo swngkha hwnkhe bo sago bo, nwng aro sobono oro aswk daily daily thangwi tama kongno sa nwng tama khai hwnkhe bo, ai se borok nogo ai berigo hinwi sago bo. Hwnkhe ang hwnkhe bole, nwng tama kongno sa bisi beri mani hamya abo hai khe. Hwnkhe ang onek din rok hwnkhe bo ani duty tongri tongri phung, 10ta 11ta rok hai chongwi rok nai phaio ang bo. Bo bere di tong hinoi. Mane to chala rok bai to nungya bono ang, obo to sotti kok sanaya. Tobo bo bor thang bor tamo hinai. Ang chongwi rok nai phaio nogo nungya. Norok nukhung khamani bwswk bisi rok wngkha? Chwng nukhung khamani, 2010 o chwng kaijak laio. Nong chwrai khorok bwswk wngkha? Chwrai khoroknwi. Emni norok nok rogo walai bulai rok de wnglai? Walai bulai chwng as porjonto tabok 15-16 bosor kaithanga chwng kaijak laimani. Phungsa phung bulai yakho ta aaj porjonto. Acha. Bukhuk bale walaio, bulai yakho. Acha, nini sondeho tabuk bo jaga thangkha na rok no wansuk? Ani sondeho ang kono wansukmaya, bo tangwi rang puisa rok bo twlangwi thangjak. Ang kha, ang sama rok bo je elaka rok bo joto naitukha, kono jaga kari manliya. Hingke bono kisu kachalo khalka hinwi rok bo hachong kha hinwi. Nwng emni nong parani lukurokno sa saka je nini nukhungni omo hai omo hai? Sajak. Nini logi song je kwmai tini bo saka. Joto no saka, ang joto borok no saka. Hingke ang saka mani je ora ang arbo sajak. Ang jodi bul wngmani tongkha hingke bo nogo kiphilwi phai tong. Hingke nogo kiphilwi phaikha hingke bo bai ang kok gam haya salainai. Ani jodi bul wngkhai bo ang tama nwng ano naisilika. Ang mani ani akol bo ma hai khe character nungwi bo ano naisili. O akol no sedi hingke ang o akol no senai. Bo tama choritro tama no chaya nwng obono bo satong, bo saka ang raji wngnai. Ang gosinai. Tobo ta hingke ani basa mangnwi chari chikon chikon tongo. Hingke bo tabuk tini bo school thangmaya, bo tini exam school thangmaya je kablai tongo. Horo bo thumya, tini horo bo kephung thumya je kablai mang tongo. Bumano naituklai. Bomano naitugo, bomano chegwi kabo. Aboni bagwino ang nijosobo bo khe kaphai muktwi ma kalaikha. Ang bo nogo tongthai tongthai no khe kwrwi wng thangkha, taka hothat khe tongthokya wng thango bwkha bo. Aboni bagwi ang bo je jaga phung tongthong nogo kiphilwi phaitong, nogo kiphilwi phaiwi bo je samani no ang dorkar nang hwnkhe bo aswk bisas khaiya hwnkhe parani okra chakra thumwi bo kok salai tong. Tobo tini khana bo nogo phainani wngthung. Bono kunu khaiya ang je bini kongwi motono ang tongnai. O, nini bwrwi to nokni ongkhor thangkha, parani lukurok nurukjak da, lama rogo amtwi rok kisa sakha. Miyago nurukjak phung cherok. Bo jaga nuruk? Hingke yang rela magdayo kesa khe nuruk phung. Hingke yang khe bolong besero habwi thangkha hinwi sao. Acha. Hingke bolong besero habwi thangkha mane o bolong tei lama kaisa tongo. Acha. O je Sindhu Kumar school tongnai, or soyo. Hingke or soyo hingke miya horo hutugwi thangkha bini bai. Bini bai nijor no thangkha, hingke ani chari kusubo thangkha horo. Hingke maya. Hingke o borok rokno hui tono. Bok saliya phung. Hingke sabo bo? O, ang bo bumung maya o tolani borokno. Acha. Hingke taisingo je bo thugwi thango himani. O bwrwini bumung khai Twisa, Twisa hini sago taising bo pha. Bong nogo. Bong nogo thugwi thang bong. Hingke ang je idea saka bo taisingo lai miya lai nok. Borok kwrwi iro sokpaiya ni sago, hingke taisingo ang thambor khai, bare khe iro thugwi thango, phurung ai siri siri thugwi thango hini nok saman. Miya ko khe tani saya. Miya sakai chwng bono romai larwng mangkhamung hini ang hingka khle. Aswk khe kuno saliya. Acha. Aborok khe sabo? Abo khe o je o tola o parani borokno o Twisani masa bumung khe Twisa, Twisa hinjago. O je thu thanai nok hingke Chandra Singh, Chandra Singh hinjago. Chandra Singh tamo? Chandra Singh Tripura. Borokno nwng bai walai phaijak rok hinwi rogo sajak de hin. Sajak hini sago, ani sago. Hingke khe aboni pore khe borok o bwrwino muthukha bong nogo. Bong nogo thwi thangkha bini bahajak bai. Hingke aphuru borok ta thangdi rok hinwi mana khaijak de hin. Ano samanlai mana khaijak hini sago. Tongo di, tini salsa phungsi nogo tongra. Hingke khana borok jera thangphung tini salsa tongra. Hini himani se bo sapung, "Ang tong manliya, ani chala phai rutuk phainai se." Bono sapung, "Nini dara phai rutuk phainai se." Hingke ang tabukno ma thangsinai. Boro thanai rok hinwi sai kwlang hin. Saya phung bono, bok swngjak phung, "Nwng akhai boro thanai?" hinwi swngmani saya phung bo. Ang bo kunu saya, aswk nokna akhoi thangkha hinwi sao. Thik ase. Para rogo beraiwi chok rok nungo hwnmani kubui de nwng? Nwngno nok rogo muthungwi kwlangwi bo para rogo berai nungo chok rok hwnmani? Nungo de? Nwng norok aphuru rogo nini mani logi rogo thangya da? Ma thangya. Ma thangya? Tamo Talangya ta na? Tamo sai kwlang? Ma thangya hinwi bugwi rok kalango. Bui kwlango nwngno? Biyang digi beraini ma amni? O jang Kiron songna jang. Acha. Abo o para ayang saka digi ta na? Tamo bo beraima jagani? Kiron ni boma. Bong ayang rogo berai ta? Daily da bo amtwi hai khe horo berai? Norokno muthungwi kwlangoi? Acha. Tabuk nini ma to nogo kwrwi kwmajak. Nwng nini mano tamo hwn sanai? Phaini norokno phaina phaini. Nwng to phainani bagwi tam nini sana mano muchung nini mani bagwi. Nogo phaidi hwnwi. Phaidi hwnwi. Tai tam sana muchung sani. Phaidi gam kwrwng khairok tancha phaidi hwnwi. Norok tini ni mai da chakha? Chajak. Nong school tong hwnla se tini exam? Tangwi thangliya sa? Ma kwrwi hwnwi. Ni ma kwrwi hwnwi? Porikha riliya? Bo class o porimani na? Two. Class 2 o? Bo school o? English medium. Oro? Ojang. Oh. Nini mung tamo? Dorin Mohan. Nini ma ni mai mui songjak rok chana na muchung? Tini khe sab songchari kha? Pa. Pa. Nini baba wngbo kwrwi phuru khe nini ma bo kwrwi khe norok bahai tang khe tonglaisa? Ahaino tongo. Ahaino tongo. Khare khatang ni mana? Khatango.